Iha kuarta semana ne'e, mais ou menus tuku 5 lokraik oras Timor-Leste, ema deskoñesidu balu sunu besi aat ne'ebé durante ne'e tau iha fatin izolamentu kuarentena Tasi Tolu nia kotuk. Besi no roda aat sira-ne'e mai husi kareta no motorizada Estadu nian ne'ebé aat hodi tau iha fatin ne'e, nune'e bele tetu iha Tibar. Maibé ema deskoñesidu balun sunu tiha halo komunidade ne'ebé hela besik iha área ne'e pániku no kontaktu kedas ba ekipa bombeirus hodi halo intervensaun urjente. Ida Xina ne'e ka ko'alia bahasa la hatene, ami ko'alia ha'u kan muda kareta mai ha'u la hatene sunu ida. Derepente ha'u-nia boot, ha'u maun haree took ona, ha'u maun doin ne'e. Ami na'in ko'alia hela, ha'u dehan ita haree took ahi ne'e. Ha'u haree ahi ne'e maki la muda kalen ida mak. Derepente ha'u-nia boot maki ba keimas ke hela di'ak. Be ho gabus ne'e kan, buat ne'e kan seidauk muda sai ida, meeting hela iha ne'ebá. Nanti seidauk muda sai, nia tau ahi ha'u la hatene, ha'u muda tiha kareta mai iha ne'e, hotu ha'u maun be. Ohin ami na'in-rua ko'alia tiha iha ne'ebá, derepente ha'u-nia boot. Xefe ekipa bombeirus Marcelino Pereira hateten, sira hetan kontaktu husi komunidade iha área ne'e hodi hamate ahi ne'ebé lakan maka'as. Telefone ba. Setór telefone ba dehan be, ahi han gudang. Ahi han gudang ne'e Tasi Tolu. Ami langsung, ami simu, ami langsung hatún telefone, ami sai langsung kedas. Ami tuir dalan mai, ami hateke ahi suar be metan loos. Ne'ebé ami hanoin, ai ne'e gudang, gudang ne'e, ami fó esforsu ami-nia an nian, ami to'o ne'e, la to'o 15 minutos ami to'o ne'e. Tapi ne'e ba komunidade sira numa, i suar mós labele ba komunidade sira. Tanba ne'e han hotu komunidade sira kotuk ne'e, bele estraga sira. Ahi suar ne'e, bele estraga labarik ki'ikoan sira, bele moras, bele me'ar, bele iis-metin. Tuir observasaun GMN, ho intervensaun ekipa bombeirus nian, nune'e maioria besi aat patrimóniu Estadu ne'ebé governu deside para hotu iha fatin ne'e, ahi la konsege han hotu, nune'e ahi la konsege alarga ba fatin sira seluk. Abraão Amaral, GMN.